Angni bimingko Toni R Marak minga. Anga Niksenga group-ni. Bini group-ni bimingde Mikrakchi BO ong·a. Aro block-de Betasing block ong·a. Anga 2018-o self help group-o join ka·aha. Skango group-o napna skangde anga bang·a neng·nikanirangko man·achim. Me·surangko pale cha·genchim ong·oba bi·sarangna dakchakna man·ja, porianirangoba, aro angni segiparangnaba dakchakna man·ja. Misalo ia anga self help group-ko napaha. Ano loan ra·e, 20,000-ko ra·e anga alamala galamal dokanko dakna a·bachenga. Bank-niko loan ra·a 20,000, 20,000-ko ra·e, aro BO-nikoba anga 50,000-ko ra·e galamal dokanko dakaha. Skangde anga me·su palanirango, me·su palanio mamingkoba man·ani dongjachim, da·o galamal dokanko dake anga bang·a man·gnikoba man·engaha aro bi·sarangnaba dakchakaniko anga man·aha. Angni segipanaba anga neng·nike dongani salo binaba dakchakna man·aha. Aro bang·e man·pajaoba salo 5,000-kode man·paenga da·ode.